Azul. Attan ihi d lmeɣreb uqbel lmeɣreb dagi di temdint n Tizi Wezzu. Attan ass-akini 12 ɣuct 2026, attan d 27, mazal waḥed n, ad s-nini, 35 dqayeq i lmeɣreb, mi tettbin-d am akken d lmeɣreb, ay xaṭer iṭij iɣumm-it waggur, ad s-nini une partie-ines. Bon, ur d-yettbin ara syakini, mi tettwalim yeɣli-d ṭṭlam ɣef temdint n Tizi Wezzu. Uqbel lmeɣreb, mazal lmeɣreb. Lmeɣreb ad d-yaweḍ akkagi alamma d ɣef acḥal akken lmeɣreb, ǧwahit n ɣir rebɛa, 8 ɣir rebɛa. Donc, 8 ɣir rebɛa, 4 ssaɛa, rnu 10 dqayeq. Donc, 25 minutes. Mazal 25 minutes i lmeɣreb bac ad d-yeɣli ṭṭlam complètement. Nniɣ-awen, di les croyances-nneɣ, di les croyances-nneɣ dakini, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, qqaren-aɣ-id zik belli imi ara yeḍru akka uɣummu n yiṭij, ad t-iɣumm waggur, qqaren-ak d tid ixeddmen iḥeckulen i d-isseɣḍalen aggur. Sseɣḍalent-d aggur, umbeɛd xeddment iḥeckulen. Tiki ixeddmen iḥeckulen diɣenni, qqarent-ak ttruḥun ar tmeqbrin, ad awint seksu, ad suffɣent afus lmerḥum, ad yeftel seksu, ad yeftel seksu, xedmen-d iḥeckulen. Ad fken seksu-nni i wabɛaḍ imi ara xedmen iḥeckulen, akkagi. Tiki les croyances n zik, nekkni qqaren-aɣ-id akkagi, imi ara d-yeɣli ṭṭlam ɣef temdint. Donc, akka d-twalim, yeɣli-d vraiment ṭṭlam, mazal atan yeɣli-d ṭṭlam ɣef temdint n Tizi Wezzu, uqbel lmeɣreb. Voilà, attan exactement 7:25 dqayeq. D ṭṭlam, pratiquement, mačči d ṭṭulem, am akken qrib ad yaddan ccix lmeɣreb, mais mazal lmeɣreb, mazal lmeɣreb, azal n au moins 20 dqayeq i d-mazal i lmeɣreb. Donc, yeɣli-d, teɣli-d ayen ataki, tuffra-yaki n waggur ɣef yiṭij, yuqem, yesseɣḍel-d ṭṭlam ɣef temdint n Tizi Wezzu. Wagi nebɣa ad t-id-nawi, axaṭer bac ad d-nawi, amek i s-qqaren, bac ad d-nawi le direct, ad neṭṭef iṭij ayennat, ur nesɛi ara ttawilat. Donc, à partir du balcon, neṭṭef-d kan tamdint n Tizi Wezzu bac ad d-twalim amek i iḍerru l'éclipse akini, d acu i d-yettawi, les conséquences. Atan ihi, akka tettwalim, yeɣli-d vraiment ṭṭlam ɣef temdint n Tizi Wezzu uqbel lmeɣreb, uqbel lmeɣreb s lweqt, pas moins de 20 minutes, 20 minutes uqbel lmeɣreb, tettwalim, tecɛel tafat i temdint, donc, voilà. Wagi d l'éclipse solaire, bien sûr, tura akka, ruḥ akka ciṭuḥ, ad d-yaweḍ lmeɣreb n ṣṣeḥ. Tura akka ciṭuḥ, ad teslem i ladan lmeɣreb, qqimet-d akka ciṭuḥ yid-neɣ, ad nsel même i ladan lmeɣreb. إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Ad iqbel Ṛebbi s waṭas n ttwab d lḥasanat. Nesla-d i ladan n Ccix Caɛban, Ccix Caɛban Iyudanen, ass-akini di lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, tlemmast n temdint. Donc, yudan, mbeɛd yeddukel ass-akini lmeɣreb akked l'éclipse solaire akini, imi pratiquement ɣef 7:10 i yebda tettenqas tafat n yiṭij ɣef temdint n Tizi Uzzu, axaṭer aggur iɣumm-it armi d-yewweḍ lmeɣreb. Tura, bien sûr, ur nettwali ara d acu ara d-yeḍru, axaṭer dayen tura nekkni ikcem ɣur-neɣ dakini yiḍ. Donc, tura anda nniḍen, ma yella bɣan ad walin iṭij, ad d-iffeɣ yiṭij ɣur-sen anda nniḍen, nekkni dayen ur d-ittuɣal ara, ma d azekka ṣṣbeḥ, ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ad t-nwali, ad nwali tafat-is. Voilà, donc, xedmeɣ-awen-id le direct, twalam-d le direct dinna, i tettwalim akka ar deffir-i, u diɣenni xedmeɣ-awen-id la vidéo-yakini tura, ad ɛiwdeɣ, ad wen-tt-id-diffusiɣ mbeɛd, ma tebɣam ad tettwalim. Nekkni l'essentiel ad tt-neǧǧ ad tt-walin wid i d-itteddun ar zdat di YouTube, la chaîne-nneɣ YouTube Kabylie News Télévision, ad teqqim ar zdat, win yebɣan ad yettwali, asmi ara d-yaweḍ akka, qqaren-ak waqila ad d-yuɣal l'éclipse akini, ad d-tuɣal akka ɣef 80 n lesna. Neɣ mačči 80 n lesna, min en 2080. 2080 neɣ 2081 ara d-yuɣal l'éclipse. Ass-nni, imahat ad d-jebden la vidéo-yakini, ad ɣ-id-walin, ass-nni ad ɣ-d-slimeɣ fell-awen, axaṭer nekkini ad yili ruḥeɣ déjà, wwiɣ abrid-iw ar wanda nniḍen. Tura ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat. Surfet-iyi kan, ilaq ad ɛiwdeɣ dakini, wakini, bac ad d-xedmeɣ logo-nneɣ, logo de l'émission Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.